Le Congrès mondial de la nature de l'UICN va mettre un véritable coup de projecteur sur l'urgence climatique et sur l'urgence de se mobiliser tous ensemble si nous voulons sauver notre planète et l'humanité. C'est pourquoi l'Alliance pour la préservation des forêts, un collectif d'entreprises engagées pour des matières premières durables, traçables et plus respectueuses des écosystèmes naturels, et membre de l'UICN, a souhaité participer au Congrès mondial de la nature